Lub 3 hlis ntuj na, vas thib 19 na, peb tuaj no ham Pakistan na. Kuv tais no Nqaij Yaj na, ho tais ntawm no Nqaij Qaib, tais Xas Lav, tais no Nqaij Qaib tus ib tug qaib na, ib sab qaib na. Thawj zaug noj, peb tsis tau tuaj noj lawm na, thawj zaug no cov ham no mas cov neeg no mas xuas tes noj xwb no, lawv tsis xuas diav no, tab sis peb yog Hmoob ces peb tuaj ces peb tsis xuas tes noj, peb xuas diav rawg noj no ces. Koj puas muaj dab tsi hais? Tsis tau noj rau thawj zaug xwb, saib puas qab lawm. Qab thiab. Koj noj qaib los? Noj qaib ntxuaj cov pov daj, tsis tau noj rau thaj npam xwb tab sis. Ces kuv yuav noj thiab na, kuv noj kuv tais na, kuv tais no Nqaij Yaj xwb. Kuv poj niam mas ib txwm tsis nyiam noj Nqaij Yaj na, tab sis kuv nyiam noj Nqaij Yaj ces kuv noj Nqaij Yaj. Kuv pais noj lawm na.